Na una yun day ta panagsanay mo, inteng. Apay, anya man ang tipagparparikot am aya. Parikot ko da marituyang, ken paribadaw. Na apay, anya man ang tinaramid dagi jay nga agasawa. Agasam? Ipabasol da amin kada kami a barangay opisyal, no adda matakawan na kaaruba. Anya? Amin lakit din. Ipabasol da kada kami a barangay opisyal, no adda mapasamak amadi. Ay, amangan mo't ngamin no nagbaybay kayo, inteng. Amangan mo't no saan nga agtrab-trabaho dagiti tanod mo. Kan amangan mo't no saan nga aramidan dagiti kagawan mo dagiti trabaho da. Nang rona, ti kagawan mo itipis in order. Tay sulakot nga raw da akin sakop iti dayta. Naingat mo't tibilin ka. Kanayon ti pa nagtrabaho dagiti kagawan. Kasta mo't din dagiti tanod. Grundada iti rabi ay. Ang madamot lang tamatakawan na kaaruba. Sabagay, saan mat nga amin agundaway kat mabantayan dagiti tanod ti barangay tayo? Isumat ba ng dungaw? Adalat ako mamot pa nakitinulong dagiti agindig diti barangay kabildatan Saan nga patutundalatan kadagiti barangay opisyal? Ay katuan Kat, anya nga ro ti aramidam ita, inteng. Ay kat aramidak lata ati rumbang banang dungaw. Ay kasaritak man gayam ni Kwaraw, may papaniti na ito'y abanan. Naglaing nga agreklamo da pari padungkin marituyang. Iso abantayan nyo, anay bagdaglawlaw ti barangay tayaw, Kwaraw. Yes, Uncle. Kababain tayo Nuwad naman ang matakawan na kaaruba tayaw. Yes, Uncle. Sa ipabasol da amin kada tayaw. No dasaan anasayat ang mapasamak dito barangay tayaw. Yes, Uncle. Di pa jak magustuhan niya ibagbaga dagiti agasawa pari padungkin marituyang. Iwarwaras na, nga awan ka no ti maaramidak a kapitan. Yes, Uncle. Na! Yes, Uncle, mat natin ti sungsubat mo kanya, Kwarog! Yes, Uncle. Iyay! Nakakidimot kayam ti kasarsaritak. Kwarog! Yes, Uncle. Pa yan nakakidim ka sumungsungbat kanya. Kas ka lamang lukluko Irid-ridap ko, Uncle. Tanapuyat ak anagronda idirabi ay. Agmulagat ka takasarsarita ka nga raw. Agsao ka lata, Uncle. Tadengdenggat. Sana balay. Tasaan mat ang nakaturog tilapayag kan ngiwat kong agsasao. Tila ang matak tinakaturaw. Hiyay! Masayata nagsabat ta, pare Intay. Apay ka di manan pare ba daw? Makitam dahil pagtaktak na nagparay. Aywan nakatakdir ka iti dagaan na pitak. Nasayat ta ambaw. No kumata na simento dahil ito'y adalan, saan kumanapitak? Saan ka dahil? Ang yapalat ang aramidong ngay, pare Intay. Ipasiminto mo nati dalan tayo tapnusan mo't anapitak na ogdo daw. Siminto to pa'y tarupan deski ka. Ay bagbagam? Awan! Awan pa'y pundo na dahil adalan, paray. Anya? Ay, jak kaya dadasungbat mo, pare Inteng? Yon oray kasungbat na, iremedium amadaan ni tipon daw tapnusan mo't anakapitpita kapag naanday to'y adalan. Nabaybayag ka na, kapitan. Di mo pa lamutan aramidam. Siguro, ibalbulsam ti pondo ti barangay niya. What? Nagadong tinabaybay ang matrabaho dito barangay tayo, pare Inteng. Awan pa'y serbem anabutosan. Petisyonan da ka makita. Anya, matandagiti na iwara a plastik dito isang utitirsi ng marikwanang di mo pa'y amumot adalusan. Na, naglokon dagiti nangandita.
Tadida pa imbol lang nga nasaya at dagiti nagawangan da plastik. Di ko namkit day. Sadot ka amang dalos iti batog mo. Anya? Da kayo pa ya barangay official ti violators. Ha? Ibagbagayo ang maiparit ti agibol lang iti basura iti parparaangan. Ngam da kayo matlagayam ti dadawlaw pa. Ay, sa nagpaisuday tangay pagbaga marituyang. Nairan na lang mat nga da naiwara basura dita sa ango ti Tirsinak. Rumuar ka man kit di dita Tirsinam. Tagdalos ka dito'y paraangam tanay nagrugay. Ala, rumuar kan marikwanang tagdalos ka. At dakar bangak amang ibaon kan ka. Taimbotos ka. Kwarog, Apa yang kan? kayat mau. Teh? Dumanog iti tao nga awan sirserbina. Nay, ha? Kaya't ko angkal. Sino ayat ti danugan? Ni Paribadong. Apay adanugag na ni Tata Badong, angkal? Nagbastog. Kulamlan asino amang ibabaon kada kami a barangay officials. No amirisan anaimbag. Adamot kang maliyaw, angkal. Anya akam mali nga ibagbagamat. Idi ngamin pa nagkakampanya, Na, imbagayaw kadagiti tao dito kabildatan. Analaka kayo lang asitgan. na. Imbagayo pa'y nga ipasimintoyaw amin a kalsada. Iyay. Imbagayo pa'y adakayaw kat mapagtalkan. Na, Aramidan nyo amin nga imbagayo na. Kang ronan ti amin nga imbagayaw, asaan da malipatan ang kal. Dagiti barangay officials ti agtrabaho diti barangay. Na, Nalinis to ti aglawlaw ti barangay, kan mabalin kayo lata may baon dagiti tatao. na. Iso ada kayaw anabutusan ita. Da kayaw ti agdalaws. Iyay. Dayta ti pagsamsam makedan da tatabadong ken nanatuyang angkal. Iso nga oray iti paraangan da ket ipadalos dametan kada kayaw. Marikwanan. Apay, Paribadong. Rumuar ka man, biek. Na, asino nga'y tagbantay di Tirsinak, no parwaran nak. Kahit asino nga ron timang dalos ka dagiti rugit ti aso nga kaywaray ti paraangan. Alangan mo't asang. Na, siyak ti pagdalusam kadagiti rugit ti aso iti paraangan nyo, Paribadong. Wan na mare. Imbotos kayo tap nagtrabaho dito yung barangay tayaw. Ay, saan mi natrabaho day tamang dalos iti rugit ti aso iti paraangan nyo, Paribadong. Da kayo na mismo ken ni Marituyang timang dalos, wan numang sagad. Ay, ang protesta ka nang ibotos kang kamari kwanang. Imbagbagayo iti kaniinteng. Dalos to ti aglawlaw ti barangay tayo, babaon ka na kayo ang mga abak, barangay opisyal. Ita, di yung kaya ti agdalaws. Ayan nga dagiting kariyo iti marikwanang. Nalipatan yung samot tayo, kaputan nakatugaw kayo na barangay opisyal. Napirma ako, dagiti rumpeng apirmaak diti barangay hall. Naornosan dagiti a dokumenta. Na. Sakamot kayo para. Damat imot mo nga ulas kapungpunganan. Wan, pare. Kaumayak maturog ita dito barangay hall. Pare. Nagkunakan ka nga umay ka maturog dito barangay hall. Maipari, tumay maturog dito. Apay, kukuha maya dito barangay hall. Tay bagam amay paret. Saan ka di ngayon bagbag kami di kampanya? Aday ti barangay hall kat nawaya. Nga umayan dagiti tattao kan bumarangay di tao. Iyay. Imbagam pa aday ti barangay hall kat balay ti bumarangay. Namapay nga ita. Nga iparit mo nga umayak maturog di tao. Basta. Sana mabalinti maturog dito'y paray. Sana kahit asawan ti imbagak idi anawaya kay asumrek dito. Kat marami gulatan ti kay kayak ya. Ay, sana nasunday ta pare iteng. Basta maturog ak ita. Intun rabi
Kan uray ka ano pa'y akayat ka dito'y barangay hall. Na. Tada aircon dito'y. Na. Kan adda pa'y kape anak kasagaan dita kusina. Na. Adda matin paglutuan dito'y. Na. Sumarunon ton dito'y nituyang kaw. Ta dito'y kami ngaghani maw. Iyay! Apay adi mo linapdan da pari badong kan marituyang anaturong ijay barangay hall. Linapdak ni pari badong. Ngem ipilit na ti kayat na. Ta kukuamit ka no ti bumarangay ti barangay hall. Kasanon no adda mading aramiden da marituyang kan pari badong ijay barangay hall. No adda madadael ijay. Pabayadak kada kuada. Ay katwan ah. Ay, aksyon am daytoy nga aramiden da inteng. Saan amabalain akom kompormilatan ti sumsumrak ijay barangay hall. Yay, dito'y kayo mutin anak digaws. Nagluto iti pagarmusaran niyaw. Kan nakiusar kayo mutin iti internet. Anya kumangay kwaraw. Kukuha mo ti bumarangay dayto a barangay hall. Saan ana na toyang, tatabadong. Na May palit ti umay maturog ditoy. Tamangan no adda mapukaw. Tanugak to pa'y ta ulam kwaraw. Na, Ora niya daramidan mi dito'y. Mabalin na ta. Ta bumarangay kami mat. saan ang mabalinday ta arason yung agasawa? Saan aga po ta imbaga iday dagiti opisyales? Ako ko ati bumarangay da ito'y a barangay hall. Kat maarami julatan ti kay kayatyaw. Na, naglaing ka sumao si kakwaraw. Nga raw. Ipulong kayo kini Uncle Ineng. Gapo tayo no sariyom at apang personalan dagiti gamit ti barangay hall. Insab ityulatan dagiti badaw kantual yayaw iti diday. Mayat, dayto nga aramidin tabadong. Santang nga grigat pa'y. Maaramid ta ti kay kayat ta. Katuan matuyang. Diskarte lang day ta. Awan mo't lati maramidan ni Inteng. Tahus to mo't tirasun ta. Sana rumba nga maturog latan dagiti barangay opisyal. Nasken nga agtrabaho daan na imbag. Una, kaskin ni Marikwanang. Kanayon apagdalusak iti batog ti tersina na. Ibagak pa'y adalusan na ti arubayan ta. Katagdalos mat adagos ti luko. Ay, uwing gayam tuyang. Hmm. Mapanak ijay tanod outpost. Nay, anya ngay ti aramidum ijay. Ibaon ko dagiti nakaduty at anawd. Tapagpukanak ida iti kayaw. Ay sigay, ibaon mo man kit di ida. Tapapukan mo dagiti nagangon akayo iti sularta. Taimbagla pagsungrod ta. Dagayo at anod nga data dito'y tanod outpost. Ibaon kayaw. Na, naglastog kamutan amang ibaon kada kami, tatabadong. Kunamlan asino ka amang ibabaon kada kami. At nakarbangak amang ibaon kada kayo at anawd. Tapno at damot at aramidan niyaw. Anya ti pang ibaw nam kata kamay tatapataw. Agpukan kayo iti kayaw. Pukanin yung dagiti maganggango asa nga dagiti kayo iti sularkaw. Na, saan may trabaho day tan tatabadong? Ala! Etong palin nyo latan ti bagbagan ni pari badaw. Aw, makita yaw. Tapnawan mo ti may bagbagan ha. Nasayat mo tayo masidag ka pa rin, Teng. Oray sika, kaduang dagiti tanod mo amang pukan ka dagiti nagango asa nga ti kayo iti sularkaw. Sige, sana parikot na ita pari badaw. Tulungat ngagpukan iti kayo dagiti tanod ka. Maribanag, madamamot ti panagpukpukan dagiti tanod iti kayaw. Wan, marikwanang. Ipapapukan ni pari badong dagiti sangati kayo iti paraangan da. Ken dagiti daduma anagango akayo iti solarda. Angam, nasken ka di pa'y nga damot ijay ni Kapitan Mare. Ay, jak manam mo kundi Inteng. Kunamlan asino nga agibaon ni pari badong kadagiti barangay opisyales. Ay, nasa umon, Maribanag. Uray siyak, ibabaon nak ni Marituyang ngagdalo si taglawlaw ti tersenak. Ay, nagalas ti ugali da. Ay, day talatan agibabaon kadagiti opisyales ti araramdan da. Rumbang ko mga agtrabaho damot
Saan da patudunan latan dagiti barangay officials. Waraw! Bukanang pa dito nagdakala sa nga ti kayo nagangaw di ta makanigid mo. Juan, tatapadong! Kaltigamot waraw! Kasla kalasan anangan mo, hindi pa nagtrabaho. Dalasan! Pare! Di mo mo't apuraan ni Kwarong angag pukan. Napanugdan niyag pukpukan. Ado tinapukan dan asa nga ti kaya. Ay, kurang pa dito napukan da, parintin. Na, Ay, paiman, ibagak pa yung dagiti mabaling na mapukan na sa nga ti kayaw. Ipapukan ko amin ang dagiti nagangaw. Asa nga ti kayaw, dito solar ka. Nagpupuntog kayo matay. Nabanog ako na. Dandani pa yun. Jack mapatante. Tiputante-punan. Hoy, Kalaw! Dahil tapay magsasa nga di tayo ng kanigid mo. Bukano mo, tanagango na dyan. Juan, tatapadong! Kartingan mo tagpukan na tanaldawan. Akong buntog ka ba? Bukaan akong dito eh. Ito'y asa nga. Nakapaybayag kayo. Wala kayo lang sa tinangan mo. Nagbuntog kayo magtrabaho. Ay. Ay, apaw, makapahiglag kayo. Dito'y pay. Dalaw! Nay! Naibatak tipunan ko. Ay, sus! Nainlagdisyo tipunan ko. Iti sa akin, itatabanaw. Daray na kanya hospital kayo. Ay, dandaran na doon sa kakanag na suwali po na. Ay, natinangan pa. Tulungan na kami ang dardaran ti sa akin ni Badong ka amangan numatay. Ay, Ay, nagkasawa ka kay Parinda. Gunggo naman. Datay ko man na itugkil tibuning dita sa kama. Ay, tatapadong! Sorry! Diyan kang gagara! Kwaraw, saan ka nga suri kini pare badaw? Naglabas di daw. So agong kunana. Pare badaw. Nagnakam kaitan. Man nakibiyang kan tumat naman. No ada matrabaho iti batog ti balay mau. Tumulong ka. Mabalin mo't at tumulong kami ng trabaho para. Yamsi ka, ada nga ang trabaho.